Әллә картайгандан килә ул атналарның нисек үткәнен һизмәй дә калаһың. Атна артыннан атна шалт та шалт үтәләр дә китәләр. Менә сираттагы очрашуга йыелыштык. Был инде 32-нче очрашуыбыз. Ярты елдан ашу тапшырулар алып барабыз. Сәлам егеттәр, хәлдәрегез нисек? Тамашачыларыбызга шулай ук кайнар сәламнәребезне җиткерәйек. Selam selam. Валейкум салам. Мин бүген әзрәк өйдә түгел инде, күрәгездер. Киемемне лә алмаштырып өлгермәдем. Хәл беткән, эшләп көне буе хәрби гарнизонда утырам, танковый. Исен әйткәндә, гостиницала монда эшләргә килдек тә, шуннан төнен кар яват инде котаргансы, 15-25 сантиметр. Шуннан һыу итеп көн, өйдән монда 160 километр тирәһе, шуга монда калырга булдык. Гафу итегез әзрәк теге. Матур итеп киенеп булмады инде тамашачылар өчен. Тамашачылар да, Ишмурат та, мин үземдә дә исәп калам инде, гафу итәрбез инде берәр нисек без был эшсез Русланды. Өч Рәхмәт. бала атаһы гаиләне туендырырга кирәк, теге каты авыр эштә, кыш дип тормай, яй дип тормай, йорттар Хатта төзи, рәхмәт яугыры. телефоным нимәлә утыра әйтәйемме, нимәнең өстендә? Бензопиланың майының өстендә утыра. Әйләнеп төшмәһен инде. Төшеп китһә, яра кире күтәрербез. Яхшы, хәлдәрегез яхшы. Аллага шөкер, барыбызның да, барыбыз өчен дә шатмын. Тамашачыларыбыз шулай ук исән-һаудардыр. Көндәре яхшы һәм якты үтәдер дип өметләнәйек тә, эшебезне башлаектыр ул. Менә беренче яңалык ул республика йорты был турала язды. Дөресрәге, республика йорты түгел, был турала аспекты Башкортстан язды һәм список бирде. Үкенечкә каршы теге елмаеп көлеп ултырһак та, бер авыр яңалык түгел инде ул, билдәле була бит инде. Менә 22 кешене ерләгәннәр Башкортстанда. Украиналарга хугышта һәлак булган ирдәр бит инде булар һәм шуның 21-е башкорт, татар фамилияларыннан тора әлеге исемлек һәм күпселеге Бөрьян һәм Әбиәлил районынан һәлак булучылар. Теге Руслан, һин үҙең Әбиәлилдән бит инде, менә райондаштарыңдың шулай баш ташлап шул хәтлем һугышка китүенең сәбәбен һин эш юклыктан дип уйлайһыңмы? Нимә, ниндәй сәбәп менән яклай алыр инең уларның шул хәтлем әлеге һугышка барып һәлак булударын? Ну, һугыш башланган сакта әбиелдән ысын әйткәндә кеше күп китмәй ине, күбенсә учалы баймак ине. Менә даже статистикага караганда у яктан күбрәк һәлак булуларны, ләкин һуңгы вакытта ысынлыкта менә безнең райондан үткән атнала гына мин Рөстәм дигән бер классташ турында әйтеп үткәннем Аскардагы. Бүген тагы бер менә хәбәр килеп итте, теге мен утырам бит инде чаттарда. Бер ягы тагы киткән классташтар. Үткәндә әйткәнмен, ирдәнең 70% безнең теге класстар, сыйныфтардан безнең параллельдән калманы дип. Ләкин менә әйтмешләй, һуңгы вакытта ысынлап Әбиәл Бөрьяндан бер кеше бик күп китә. Сәбәбе, ысын әйткәндә, эш булмауда. Мәсәлән, безнең Урал аръягында, башкорт районнарында тик Хайбулла һәм Учалла заводтар гына бар, ләкин улар булуына карамастан ни өчендер кеше барыбер һугышка күп китә иде. Ни өчен дигәндә эш булмаганлыктан. Элек Себергә китһәләр, хәзер Себердә лә эшләр нык насарайды бит инде. Менә шул нефтьтең хакы төшеп бара шулай бит. Шуннан теге төрле санкциялар уратып алды бит инде Трамп Рәсәйне. Шуңа күрә ул нефтьте һатып та булмана. Бүген генә укыгайным, әллә кайда күреп калгайным. Рәсәйнең танкерлары океандар буйлап йөреп аталар, кайсы портка туктарга белмәйләр. Уларның эчендә 218 миллион баррел нефть. Хата алмайдар бергемгә алгыла килмәй. Аксага шуны әйләндергәндә 10 миллиард доллар танкерларда йөреп ата. Хәзер сыгарган нефтьте лә хата алмайдар дип ишеттем. Шуңа күрә уның теге сыгарылышын күпкә әдәйткәннәр дип ишеттем. Хәзер унда ла эшләр нык әдәйгән, Себергә китеп акса эшләп булмай. Шуңа күрә теге элек Магнитогорскига йөри торганнарны бәлки металлдан асаррак хатлалар. Шуңа күрә теге өметсезлектән дә түгел инде. Эш булмаганлыктан куркыныч хәлендә, ләкин башка сарык алмаш шулай безнекеләр кызганычка каршы һугышка күп китә башладылар.
күп киткәс, әлбиттә, күп тә үләләр, беренчесенән. Икенчесенән, мына төрле каналларда күп күренеп кала бит инде. Күбенсә урысларны түгел, мына безнең милләттәшләрне алга теге ебәрергә тырышалар ит итеп инде. Өченче сәбәп, күбенсә киткәндәр яшь түгел бит. Яшьтәр дә ару ишетелеп кала инде, ләкин уларның проценты бик әз. Мына мин теге әбиелдән киткәндәр күбеһе 45 яшьтең өсте дә хатта. 40-тан да әзрәк кеше әз, 40-тан нәмәрәк инде, кәмерәк яше булган. Ләкин күбенсә мына 45-60 араһы. Улар теге тиз хәрәкәт тә итә алмай бит. Йөгерә алмайды, аттай да алмайдар күптәре. Шуның киткәндәр күптәр теге бер нәмәһе лә булмаган, теге йөгерә алмаган, өметсезлектән киткән кешеләр. Шуңа күрә бәлки ул да нисектер теге нәмә итәләр инде, теге ханына тәэсир итә дип уйлыйм. Шулайрак минең теге кыскасы 3 уем. Күп буның турында әйтеп үттек. Нәмә инде. Бик кызганыч хәл. Бик кызганыч хәл. Халкыбыз әзәйеп бара. Хәтерләйһегезме теге Хәбиров килгәндә үзенең бер максаты итеп Себердән халыкты республикага эшкә алып кайтам дип вәгъдә иткәйне. Шул вәгъдәһендә башка вәгъдәләрле күп торманы инде. Хәзер үзе һугышка китергә йөргән дип ишеттек бит инде. Әлбиттә, һугышка китергә ул теге енәяттәр бик күп йыелган бит инде. Дусларның нисә ханын да югалттык, нисә 45 кеше эргәһендә генә кешеләрне тоттылар. Улар бөтәһе лә бармак белән буны күрәтләр. Шуңа теге үзләренең теге гөнаһын юырга китергә йөри дип ишеттек инде. Шулай. Ишмурат бәлки өстә үтер тоже. Беренчесеннән элек әйтелгән уйларны хәтерләтәйек бөтәһенә лә. Шул якка егетләрнең, ирҙәрнең китеүе ул теге безнең дөйөм яуаплылык һәм икенсе кешеләрдән айырмалы рәвештә мына ҡалалар, төрлө ерҙә йәшәгән урыҫтарҙан айырмалы рәвештә безнең халыҡ ауылда йәшәй, улар бер-береһен белә. Кемдер шул яҡҡа китергә теге йыйынғанын исмаһам бер 10 кеше белә бит инде, мин шайтып уйлайым. Ул теге бөгөн генә мына ҡарар алды ла иртәгә сығып китте түгел ул. Барыбер теге уйланып йөрөй шунда, кем менәндер бүлешә һәм башҡа. Шуға был дөйөм яуаплылыҡ. Кем эргәһендә йөрөй, күрә иптәштәре, туғандары, унда өс туғандары ул егеттәрҙе тотоп алып ҡалырға тейеш. Беҙ ни өсөн ул егеттәрҙе йәлләйбеҙ, ирҙәрҙе беҙ аңлаттыҡ. Беҙҙең барыбер туғандар. Шунан икенсенән теге Руслан дөрөҫ әйтте, теге йәш тураһында 45 һәм олораҡ. Ул ысынлап та шулай ул. Уйларға кәрәкмәй. Беҙҙең турала әйткән булһаҡ та, тик мана нужа арҡаһында китәләр тип уйларға кәрәкмәй. Уларҙың араһында ана шул теге безнең егеттәргә ярҙам фәлән дә төккән, теге ватанды һаҡларға шундайыраҡ уй менән барыусылар да бар, мин беләм. Мин үҙем һөйләшкән булды. Улар ниндәйҙер бомж түгел, өйҙәре бар, ашарына бар, бәлки кемдеңдер хатта ғаиләһе бар. Ләкин бына мин, мәсәлән, йәнәһе Шишән һуғышында булдым, мин тәжрибә бар, йәнәһе. Унда бит ябай егеттәр китә, ә мин бында ултырам, ярҙам итергә кәрәк. Мана шундайыраҡ уй менән йәшәгән кешеләр дә була. Үҙем һөйләштем ул. Һин, мәйтәм, һин һуғышырыңды һуғышҡаның ул. Үҙең ундай һуғышта булдың, нимә ҡысынаң тип инде. Мана шулай хатта ирештек кеше менән, Мана шундай уй менән киткәндәр дә бар ул. Әллә ҡайҙа теге патриотизм, Шайморатовтың тоҡомо тигән һымағыраҡ. Мана бындай егеттәрҙе лә дауалар кәрәк. Беҙ әйттек, тағы бер ҙә әйтәбеҙ. Бер нисек тә һеҙҙең һуғышығыҙ түгел. Ултырығыҙ, ҡысынмағыҙ. Бик тә ярҙам итергә теләйһегеҙ икән, ана шундай ебәрмәҫ өсөн ярҙам итегеҙ. Түгел, теге киткәндәрҙең артынан китәм дә, эргәләрендә торам да, бергә үләбеҙ. Түгел, һеҙ ебәрмәгеҙ кешеләрҙе. Мана шулай ярҙам итегеҙ. Һөйләгеҙ, мана мин булдым, унда бер йүнле нәмә юҡ, шуға ҡустым, улым, йөрөмә унда тип һөйләргә тейешегеҙ. Мана шулай ҡыҫҡаһы китеүселәрҙең араһынан ана шундайҙар ҙа бар. Беҙ ысынлап та теге исемлекте ҡарап ултырғайныҡ. Элегерәк инде ул. Шуға иғтибар иттек, уның теге урыҫтар күп. Башҡортостандан киткәндәрҙең араһынан урыҫтар күп ине. Элек, бер нисә ай элек.
Хәзер тимәк бана шулай әҙерәк теге ихса статистика үҙгәрә бара. Хәзер инде теге ана шул ярлы яҡтарҙан, ауылдарҙан, ҡалаларҙан, ауылдарҙан, райондарҙан тип әйтергә теләйем, китәләр хәҙер. Шул Егеттәр беҙҙең етәкселекте, әйтәйек, шул уҡ район главаһы булһын, республика главаһы булһын, яҡшатланып, ыштандарынан һикереп сығып, үҙҙәренең райондарынан күберәк план үтәү теләге менән эшләнелгән эш түгел микән был, беренсенән тигән уй бар. Икенсенән, әле һуңғы көндәрҙә үҙегеҙ ҙә күргәнһегеҙҙер, социаль медиаларҙа бик күп видеолар сыҡты, теге ҡулдан төшөрөлгән, һалдаттар үҙҙәре төшөрә. Африканан килгән егеттәрҙе нисек расходҡа сығаралар име. Ул африкандарҙы ғына шулай расходҡа сығараларҙыр тип уйламайым. Беҙҙең халыҡтарҙы шулай уҡ юҡ итәләр бит инде улар. Һеҙ күргәнһегеҙҙер, ул биленә теге ҡорһағына противотанковый мина аҫҡан, уны ебәрәләр беренсе булып Украина позицияһына. Ул шунда барып шартларға тейеш, унан һуң ҡалғандары килә име. Менә был үҙләре ҙә әйтә бит инде, одноразовый кешеләр име. Мин уйлайым, беҙҙең башҡорт халҡын шулай уҡ юҡ итәләрҙер. Ошондой уҡ ысул менән видеоларға төшөрөлмәгән генәдер тип уйлайым инде. Мин теге ҡатын-ҡыҙ күберәк эмоциялар менән эш итәм бит инде. Уныһын да иҫәпкә алырға кәрәк. Әммә әлеге әшәкелек армиялағы, һуғыштағы булған име. Ул беҙҙең ирҙәр шундай видеоларҙы күрмәй микән ни һуң ул? Менә мин шуңа ла ишә аптырайым ул. Минең күҙемә килеп эләккән әйбер, әлеге һуғыш тураһында ҡыҙыҡһынған ирҙәрҙең ҡулына эләкмәйме ни инде? Алар күрмәйҙәрме ни? Уларға нинди мөнәсәбәт? Нимә һеҙҙе көтә унда барып? Шундай фекерҙәр туҡтатырға тейештер һымаҡта ул. Беренсенән күбеһе күрмәй, ысынлап та. Интернет мына беҙҙеке һымаҡ еңел генә түгел дә инде бит. Беҙ яңылыҡтарҙы ҡарап барабыҙ, әҙерләнәбеҙ, уҡыйбыҙ һәм башҡаһы. Беҙҙең кеүек йыш ҡулланмай ул ҡайһы бер кешеләр интернетты. Икенсенән аҡса, әлбиттә. Мына шулай бер юлы күп аҡса эшләргә мөмкинселек булғанда, халыҡ ана шундай ҡурҡыныстарҙы онота ла ҡуя ул. Ысынлап та был психология шулай эшләй, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Аҡса, ҙур аҡса килеп сыҡһа, ҡайҙалыр пәйҙә булһа, ҙур аҡса. Ышанығыҙ, кешеләрҙең бик күп төшөнсәләре онотола. Туғанлыҡ юҡҡа сыға. Теге алдан һөйләшелгән килешеүҙәр онотола. Бөтөнләй кеше үҙгәрә. Кемгәлер был ниндәйҙер яңылыҡтыр, ләкин белеп ҡуйығыҙ, мына бергә сәй эсеп ултырған һин дә мин һөйләшеп, ниндәйҙер дуҫығыҙ бит, тулыһынса һеҙ танымай сыҡһағыҙ хатта. Әгәр ҡайҙалыр ҙур аҡса тигән нәмә күренһә. Мына шулай. Мин әле һеҙҙе тыңлап ултырам да теге тағын бер сәбәбен төҫмөрләйем тип әйтәйем инде. Минеңсә, бында, менә әле Руслан әйтеп үтте бит инде, йәштәр әҙ, 40-тан уҙған ирҙәр китә һуғышҡа, тейәйме? Был Россия дәүләтендә беҙ йыш ҡына, мин үҙем теге Тургенев, Достоевскийларҙы алһаң да шул уҡ әйбер бит инде. Пессимизм ниндәйҙер, күңел төшөнкөлөгө бар. Һәм теге 40-ты уҙған ирҙәрҙең нисектер психология үҙгәрә, балалары туған, йорттары бар, өйләнеп айырылғандар йыш ҡына бит инде, әйме. Бәлки уларҙың шул күңел төшөнкөлөгөнән үлһәм дә үкенмәйем тип әйтәйем, йәл түгел тигәнерәк фекер менән китәләр микән әллә ул һуғышҡа, ошо теге ир ҡорона кергән ирҙәр, ир йәшенән, нәмә тип әйтәйем инде, шундай атай булған ирҙәр бит инде улар. Нилектән шундай теге шулай барып үҙҙәрен һәләк итеүҙәренә сәбәп эҙләйем инде, менә табырға тырышамын. Бәлки уларҙың теге шул хәтлем күңел төшөнкөлөгө, үлһәм дә үкенмәйем, хәҙер инде теге ағас ултыртҡан өй төҙөгәнмен, малай тапҡанмын, әйҙә минән аҡса ҡалһын, ҡатын риза булыр тигәнерәк төшөнкөлөктә бармы икән әллә? Мин һеҙҙе һүҙһеҙ ҡалдырҙым ахыры. Юҡ, нормально. Ысынлап та шулай булыуы бар. Дөрөҫ әйтәң, мин ул фекергә барып еткәнем юҡ ине. Ләкин һин теге
Өзің әйтмешілай, хиссерек қатын қыз болғас, сынапта бәлки шулайдыр. Мына 45 яшқа көптері шул үш бурысты үтәп өлгерә бит инде сынапта. Шуға башка Путин әйтмешләй, движуха гына әйтмәй. Шуға булар шуны тыңлап, бәлки ысынлап та кетне шулай бит инде китәләрдер. Ләкин ысын әйткәндә, улар бөтәһе лә үлемдән курка. Менә шул ук кешене һугышка китмәһә, менә бер диварга куяң да стенага, әйдә мин һине атып үлтерәм дисәң, ул үлмәс өчен нимә генә эшләмәсен, әйбәт. Ләкин менә шул ук Мына ысын әйткәндә, ситуация беп-береш бит. Һугышка китәң, 90% менән кайтмаячак. Унан нисе куркмай китәләр. Ысынлап та бәлки үзләренең шул тукымдарын гына уйлап, хатыннарына әдрәк акча булыр, балаларда торын белмәйм. Әйтү бик кыен инде. Бөтенең дә кешендә мотивация төрле булуы бар. Мин башка нәмә эшләп уйтам дигәйнем. Хәзер дә уйда утырам да, бұл һугыш ысынлап та кешене кырыр өчен эшләнгән кебек. Мәсәлән, Россия иң алда башлаганда урап Киев аша барып чыкты бит әле. Өстән, астан, ысын әйткәндә Киевка барып еттеләр бит инде. Алар да танктарын да кырдылар, ләкин кире сегенделәр. Шунда алар Киевта алаларын ысын әйткәндә. Ләкин Путин тегеләргә әмер биреп биш чыгардылар да, хәзер менә бер бәләкәй границалап тик торалар. Шунда кеше үлә. Үткәндә аны Купянск күп телгә төште бит әле ике яктан да. Зеленский анда барды. Шуан әллә инде генералдар Путинга аны әллә инде тапкыр алдык дип вәгъдә биргәннәр, алмаган булгандар. Шуан ул генералдар әлләгә дә югала башланы. Купянскта миңа кызык булды ла, карагайным был кайда икән дип Украинала. Сиктән 40 кына километр. Ягъни 1418 көндә Россия 40 километр тиякка шылган. Күпме 100 мең кешене үлтерде бит инде. Бюджетін әйтеп та тормай, 2 триллион доллар ақша түккәндәр шикелле шул һугышка, ысын әйткәндә. Ярай, нимә дип әйткем килә? Безнекеләр дә шул итте. Яң кешеләрде бөтен акча төләп Россиядән йыялар да бер линияга апарып куялар. Ул линиялар менә улар барып һугышка керә бит әле. Бөтәһе лә Украинаның пушкалары менән пристрелен урындар. Барлар да кыралар, яңлар да киләр. Кыралар да яңлап киләр. Кыралар да яңлап киләр. Менә мин һинте хатын үзеңнең менә фикереңдә әйтеп үтте, мин дә үз фикеремдә әйтеп үтәм. Бу кешеләр пенсияга итеп килә бит инде, киткәндәр күпләре 45 өстендә булгас. Буларга пенсия түләмәсе өчен бәлки Путин барыла үлтерә тегеләр. Яшьтәр кала, уларның баштары икенче эшләй, улар һушкала киткәй килмәй. Шуннан икенчесенә булар кайта Россия эсендә янәя тешләп проблема булар инде. Шуңа кайберде уйлап куяң, негласный бер әмере бар микән? Булар барһын да һугышта үлһендәр, кайтмаһындар дип. Чөнки күп нәмәне әлбәттә әмер өстән килә бит генералдардан, Путиндан. Ләкин иң әшәке эште урта звено командирдар эшләй. Күргәнегез бардыр, уларның мораль дигән нәмәләр бөтенләй юк. Кешеләрне нык итеп кәмһетеп, бер арттарына тивеп һугышка ебәрәләр. Ана нисек кенә алардан көлмәйдәр, нисек кенә издеваться итмәйләр. Күргәндер, видеолар туп-тулы. Ана шулар самый яман кешеләр урталага. Өстәгеләр аңлашылып тора. Менә булар бүтән кешене кырган кешеләр. Улар кешене хаклап та алаларны, әйбәт. Алдан бер разведка эшләп һугышка ебәрмәсләрне, я булмаһа артобстрел эшләп шуннан ебәрделәрне. Ләкин улай түгел бит. Кулдарына мылтык тоттыралар да, аны атамы юкмы Калашников алга югыртәләр бит инде менә. Шуңа минеңчә, кайбердә уйлап куйган кеше әйтә бит әле, бу Россия менән НАТО арасында договорняк дип кешене кырыр өчен. Бәлки ислап та шулайдыр, кыралар да кыралар. Шул ук менә акылдары бу һәйбәт. Бер yerдә торалар, Купянск. Син аны урап теге яктан да бара алаһың, урап бу яктан да бара алаһың, Белоруссия ягыннан төшә алаһың. Юк. Берегә апаралар да кешене үлтерәләр. Менә бер линия, әйбәт. Менә ул кыбырдамай бөтенләй 200 километр бу якка йөри, бер 200 километр. Шунда кеше кырылып тик тора. Мәгънәһе бөтенләй юк. Мин аның мантык эзләрдән ысын әйткәндә баш тарттым инде. Минеңчә, просто халыкты кырыр эшләнгән һугышка охшаган. Россияда бөтөргә лә а Путин ул агент, Англиянең я булма Американы Россияда бөтөргә. Ул үзенең эшен бик матур башкара. Тип уйлап куям кайбердә. Менә минең фикерем, мин үземнекен әйттем, мин дә үземнекен әйтеп үтәйм. Мәгънәһе кыралар бер урында бөтәһендә. Һинеке бигрәк конспирология инде. Конспирология түгел, менә 4 ел бер yerдә торалар, кыбырдамай. Сик бер кайда шылмай, тияк кала шылмай. Һин бу яктан уталаһың, сигенеп әзрәк Үтәлһә үтердәр ине, Руслан, үтәлмәйдәр. Күптәреннән килмәй диләр бит, ана шул. әллә кем белә. Аллаһу
Тегендә көчле дошман Россия, Украина көчле, Россиянең уже хәленнән килмәй. Ну, Украина бит акыллы һугыш алып бара. Улар теге кешене бөтөрмәйҙәр, кешеләрен һаҡтайҙар. Алар теге яралы кешеләрҙең бөтәһен дә сығаралар. Күргәнһеңдер, үҙ ишеткәнең бардыр, evet. Дрондар менән генә һугышалар бит инде, evet. Уларҙың былай да ҡоралдары әҙ, ысын әйткәндә. Ул теге НАТО үтиктән дә бирмәй, еңә баштаһалар, әҙерәк бирә башлайҙар. Һиҙгәнегеҙҙер, evet. Иә, иә. НАТО тоже улар үткәндә теге Каспаровты тағанда аптырағайны, был бөтөн Европа өсөн һәр украиндар һугышы, уларға ла ҡураҡ бирмәгән. Әҙерәк кенә ҡыҫа баштағылар урыҫтарҙы НАТО сразу ҡоралдарҙы әҙ итә лә ҡуя. Быларҙы үлтерһендәр өсөн. Шуға мин уйлап ҡуям, былар әллә инде теге өҫтәрәк ултырған шайтафандарҙың уйынына оҡшаған икеһен дә бөтөрөргә тип. Яҡ, Айгөл, көлкө түгел ул. Украиндар еңә башлаһа, гел ҡоралды әҙ итәләр. Менә гел шулай булды. Ракета әҙерәк бирә башлайҙар, танктар бирмәй башлайҙар, фәлән туған, фәлән туған. Шуға былар теге, белмәйем инде. Үлгәс, Аллаһ Тәғәләнән һорарбыҙ, бының ысын маҡсаты нимәлә булды икән тип. Шулай әйтербеҙ. Ишморат? Ҡайһы бер нәмәләр менән килешәм, ҡайһы бер нәмәләр менән килешмәйем. Ләкин унда тупик, был теге хәрби фән йәһәтенән ниндәйҙер яңы нәмә түгел. Ул һуғышта йыш була торған нәмә ул. Ошондай тупик. Беренсе донъя һуғышында булған, икенсе донъяның да теге миҫалдары бар. Шундай тупик була ала. Ә бында ысынлап та тупик. Юҡ, украиндар да күп үлә ул егеттәр. Улар байтаҡ үлә, теге ҡәберҙәрен, зыяраттарҙы күрһәтәләр бит инде. Шулай Украин флагтары урман һымаҡ бит үҫеп сыҡҡан. Кеше таба алмайҙар бит инде. Видеолар күп. Армияға ебәрер өсөн тегенән мынан һепереп сүпләйҙәр. Улар да Европала теге һөйләшеүҙәр бара. Нисек ҡайтарып ебәрергә икән мынан тип, төрлөсә баш ваталар, ҡыҫҡаһы. Ул яҡтан да кеше күп үлә ул, Украин яғынан. Шулайыраҡ, ҡыҙғаныс ҡаршы. Теге һуғыш яланынан үҙебеҙҙең Башҡортостанға ҡайтһаҡ, һуңғы яңылыҡтарҙың береһе ул Өфөлә УФСБ тарафынан 22 йәшлек студент ҡулға алынған. Сәбәбе диверсия әҙерләгән тип һанала инде. Яңылышмаһам, телеграм-каналда ниндәйҙер кешеләр менән яҙышҡан булған. Уға тәҡдим иткәндәр диверсия эшләргә, уның өсөн трансформатор подстанцияһын яндырыу. Уның өсөн 23 000 рубль бирергә тейеш булғандар. Менә был осраҡта мин ышанмаһам килмәй был әйбергә. Кемдер әлеге егетте хат аша өгөтләп, әлеге был закон боҙоу түгел бит инде. Ул әле аңа барып етмәгән. Әҙерләгән тигән формулировка менән ҡулға алына. Был осраҡта ошо хаҡ тураһын, ошо хаҡта һеҙ нәмә уйлайһығыҙ? Ғөмүмән, теге әле онотолорға да өлгөрмәне. Өфөлә 8 кешене ҡулға алдылар тип яҙғандар ине, әммә бер ниндәй ҙә мәғлүмәт таба алманыҡ әлегә тиклем. Кемдәр улар, нимә өсөн, анда ниндәйҙер шулай уҡ диверсия әҙерләгән башҡорт егеттәре булырға тейеш ине. Бер төрлө мәғлүмәт тә юҡ әлегә тиклем. Менә был бындай эштәрҙе мин улар махсус эшләйҙәрҙер, йәштәрҙе ошондай закон боҙоуҙарға тартып, махсус үҙҙәренә теге погон өсөн махсус эштәр эшләнгән эштәрҙер тип уйлайым инде мин. Һеҙ нәмә әйтәһегеҙ, нәмә уйлайһығыҙ? Уйлайһығыҙмы был хаҡта? Тәүҙә мин әйтәйем дә бит. Мин уйлайым ғына түгел, мин беләм. Улар йыш ундай нәмәне эшләй. Барыбер эш күрһәтергәрәк бит инде. Нисә кешене тоттоҡ. Башҡортостандан шундай акцияларҙы әҙерләгәндәр булдымы, юҡмы тип уларға һорау бирәсәктәр бит инде Мәскәүҙән. Уларға яуап кәрәк. Мәҫәлән, декабрь айында шундай кешене тоттоҡ тип. Шуға бындай яҙышыуҙарҙы улар үҙҙәре эшләй, үҙҙәре нимәлер тәҡдим итә. Теге ышандырыр өсөн хатта бәлки ниндәйҙер аҡса биргән һымаҡ шундай эштәре лә булалыр ул. Ҡыҫҡаһы, был элек-электән эшләп килде. Хатта шәхсән мин белгән яҡын таныштар күпме эләкте шундай провокацияларға. Нимә генә эшләмәйҙәр ул, һеҙ белһәгеҙ. Бына ябай ауыл егеттәренә, ҡыҙҙарына һөйләһәң, уларҙың күҙҙәренә, ҡолаҡтарына ышанмаҫтар ине.
Улар унда теге хатта теге танышыу сайттары була бит инде. Мәсәлән, мөселмандар өйләнергә теләһә бит, никах унда төркемдәре. Менә шулай ниндидер ҡатындар уйлап ҡарағыҙ. Булған шундай ФСБ. Танышалар да мөселмандар менән теләһендәй нәмәләр турында һөйләшәләр инде, берәй серҙәрен һөйләгән булыпмы. Менә шундай улар бөтөн тишектәрҙә ултыралар ул. Белһәгеҙ, шуға белеп ҡуйығыҙ. Балаларығыҙ интернетта нимә яҙа, үҫмерҙәр унда үҙара нимә һөйләшә, кем уға ниндәй эштәр унда тәҡдим итә, тулыһынса ҡарап ултырһындар. Яҡындары, туғандары, ололары, кемдеңдер унда ағаһы бар, апаһы бар, ата-әсәләре бар, һаҡ булығыҙ. Уларҙың бер ниндәй ҙә алдарында кәртә юҡ. Погон, аҡса, премия өсөн улар бөтөн нәмәне һатырға әҙер. Һеҙҙең хатта мейегеҙҙә юҡ, ул тиклем кеше шул әшәкелек эшләй аламы икән тип. Эшләй ала. Улар эшләйҙәр. Улар ҡарап тормаясаҡ. Мына унда 18 йәшлек баламы, ҡыҙмы ул, бер нимәне лә уларға мына әгәр погон кәрәк икән, бит, булыр кәрәк майор, полковник, мына маҡсаттары бар, карьералары, бит. Улар үтергә лә әҙер, 15 йылға ла, 20 йылға ла балаларҙы ябырға әҙерҙәр. Белеп ҡуйығыҙ. Шуға мин бындай нәмәләрҙе уҡыһам, бәлки барҙыр. Кемдер теге үҙе ахмаҡлык, алйотлыҡ арҡаһында йәштәр була бит инде, теләһендәй уйҙар, теләһә яҙалар, була, әлбиттә. Ләкин барыбер уларҙы яҙҙырыр өсөн дә төрлө ысулдар, провокациялар, провокаторҙар бар. Белеп ҡуйығыҙ. Шулай, ҡыҫҡаһы. Мин дә әҙерәк әйтеп үтәйем, был һуңғы ваҡытта, һуңғы 4 айда 4-нсе осраҡ шикелде. Мына Айгөл, ысынлап та әле генә әйтеп үттең, 8 кеше, шунан тағы 4 кеше булды. Шунан Әбйәлдә бер йәш кенә егетте хәтерләйем, 17 йәш шикелде. Автотранспортный колледждан бер ай элеккерәк алғандары. Мына әлеге 22 йәшлек егет, һуңғы осраҡ тағы ла бер кеше. Минеңсә, теге 8 менән 4 кешенең исем-есемдәрен дә әйтмәнеләр, берен дә видеола күрһәтмәнеләр. Йәштәрҙе ҡурҡытыр өсөн генә эшләнеләр кеүек. То есть теге информационный отдел ФСБ-ның теге мәғлүмәт ташланылар, теге шул Башинформға, үҙҙәренең теге төрлө каналдарына кешене ҡурҡытып, унда йөрөмәһендәр өсөн. Мына теге ике осраҡ, мына әлеге 22 йәшлек, шунан теге Әбйәлдә 17 йәшлек, бәлки ысынлап та булған хәҙер, бәлки мына ысынлап та Ишмурат әйтмешләй, үҙҙәре шуны уйлап табып, кешене ултыртҡандарҙыр. Теге төрлө нәмәләр өсөндә. Погон, я булмаһа аҡса, я булмаһа башҡа бер нәмә өсөн. Нимә әйтеп үткем килә, мына ысындап та Айгөл дөрөҫ ниәт тураһында әйттең. Ул енәйәттәр эшләнмәгән. Эшләнмәгән енәйәт өсөн, ысын әйткәндә, эшләнгән кеүек ул енәйәткә яуаплылыҡ бирергә ярамай. Мына мосолмандарда беҙҙә бар бит инде. Ниәт ҡылһаң, һинең әгәр мына берәй матур эшкә ниәт ҡылһаң, шуны эшләһәң, башҡарһаң, шул даже башҡармаһаң да, ул матур ниәтең өсөн Аллаһ Тәғәлә һиңә сауап яҙа. Ләкин ниәтең насар икән, уны эшләп өлгөрмәне икән, һиңә бер нәмә лә яҙылмай теге донъяла. Алла шул тиклем теге мәрхәмәтле. Бында мына былар киреһенсә бит инде. Ниәте барманы, юҡманы, ниндәй теге тәьҫиргә эләккән, булмаһа ла шуны эшләгән кеүек, шул егетте 20 йыл янай тип мына уҡығайным. Ысын әйткәндә, ҡурҡыныс. 20 йыл ҡурҡыныс. Ул мин аны күҙ алдыма ла килтерә алмайым. Мына үткәндә лә әйттем бит, мына Канадала 8 йыл ярым йәшәйем. Ғүмер буйы бында йәшәгән кеүек. Ул шуның 3 тапҡыр күберәк шул ниәте өсөн әллә инде 23 мең алған өсөн кешене ултыратырға тейешләр. Предупреждение эшләп тә ебәргә була инде. Ул егет әйтә бит инде, мин раскаиваюсь дип, видеоны күргәнегеҙҙер бит. Крайняк условный бирергә була инде. Ул кешене лә үтергә йынмаған, әллә инде трансформаторҙы яғырға уйлаған. Уға ҡараһаң, Путин көн һайын 1 триллион аҡса юғалтып тора. Көн һайын. Меңешәр кешене көн үлтерә. Ай һайын 30 мең кеше үлеп тора. Путиндың ниәте шул кешеләрҙе үлтерергә бит инде, башҡа илде барып. Уны нишләп бер кем дә тотмай? Хабировты бер кем дә тотмай. Шулай бит инде. Нәмәкәй, район администрацияны бер кем дә тотмай. Улар кешеләрҙе ебәреп торалар военкомнан. Уларға бер нәмә лә булмай. Мына әллә инде бер 22 йәшлек егет шундай ниәте бартып, ун 20 йылға ябыу, шул тиклем ғәҙелһеҙлек. Ярай инде. Иншалла матур итеп бөтөр, белмәйем. Матур итеп бөтмә, Алла Тәғәлә ундай кешеләргә ярҙам итһен, сабыр бирһен, башҡа төрлө
Әлеге вакытта без берәмәлә эшли алмайбыз. Ләкин гаделлек бар, без бөтәбез дә беләбез. Был дөньяла булмаһа, ул төгөл дөньяла Аллаһ Тәгалә иң гадел рәвештә бөтәбезгә лә хөкемен бирәчәк. Шуны бөтә кешеләр белергә тиеш. ФСБшникларга ла эләгәчәк, ментларга ла эләгәчәк, ябай халыкка ла кем дә берниндәй дә яуаплылыктан касый алмаячак. Шуны бөтәһе лә белеп куярга тиеш. Был егеткә бәлки 22 ел янаһа ла 22 ел ултырыр дип уйламайм мин уны. Тиз генә контракт подписать иттереп һугышка ебәрделәр инде ул аны. Я булмаһа, булай да иншалла Рәсәйнең үтиктен гомере лә юк 22. Ул супер оптимист булыр кирәк. Рәсәйгә 22 ел бирер өчен яшәргә. Мин анан 5 елдан күбрәк үтем бирмәйм шәхсән. Хатта 200 ел бирәм. Шуңа иншалла тизрәк чыгыр. Менә был бер әйбер хакында минең әйтәһем килә яшьләргә, кемдер телеграмда ултыра, кемдер безне карый әлеге вакытта, колагыгызга элегез зинһар өчен. Телеграмдан һеҙгә ниндәйҙер шундый әйбер тураһында яҙалар икән, зинһар блокка ҡуйығыҙ. Ул провокаторҙар, улар һеҙҙе менә ошондай эштәргә алып барып, һуңынан бөтөн халыҡҡа күрһәтеп, суд яһап, ултыртыу, йә һеҙҙе һуғышҡа ебәреү өсөн эшләнеләр, үҙҙәренә погон алыу өсөн эшләнеләр. Шуның өсөн һаҡ булығыҙ, алдығыҙҙы, артығыҙҙы ҡарап йөрөгөҙ тип әйтәһем килә инде. Телеграмдың ФСБ-ға һатылғанлығы хаҡында теге бөгөн генә һөйләмәйҙәр, хәҙер нисә тапҡыр һөйләнеләр. Дуровтың күптәнән әлеге әпте һатыуын Россия органдары, теге спецслужбалары, махсус хеҙмәттәре ҡуллана әлеге телеграмды һәм улар үҙ файҙаһына ҡуллана. Әлеге шундай уязвимый тибеҙ, ниндәй һүҙ бар ул уязвимый дигән һүҙгә башҡортсала? Тиҙ генә иҫкә дә төшмәй. Шундай каналдарда әлеге темаларға ғөмүмән һөйләшеү алып бармаҫҡа кәрәк. Ғөмүмән әлеге темаға һөйләшеү алып бармаҫҡа кәрәк. Теге эшләмәгеҙ тимәйем, күңелең килеп, ысынлап та шундай берәр зыян һалаһың килһә, бер үҙең барып зыян һалып ҡайтырға кәрәк. Ул турала кеше менән бүлешергә ярамай. Тем более яҙышып бүлешергә ярамай. Теге стенаның да ҡолаҡтары бар, ти, ә бында ФСБшниктарҙың ҡолаҡтары ҡуян ҡолағы кеүек сығып тора әлеге телеграмда. Шуңа һаҡ булығыҙ, ипле булығыҙ, теге аҡыл бирһен үҙегеҙгә. Шуны әйтергә теләгән инем. Был теманы йомғаҡлап, һеҙҙең тағын фекерҙәрегеҙ тыуманымы? Әйҙәгеҙ. Мин әйтеп үтәйем. Мин, Эшмурат, ғәфү ит, пожалуйста. Һин мөфтөй, ләкин мин теге дини тураһында мосолман ҡайһы осраҡта һуғышҡа барала? Мәҫәлән, evet. Әлбиттә, теге ватанды һаҡлар өсөн, фәлән түбән, ғаилә, ул бөтәһе лә теге нәмә инде, йыһад була. Ләкин бергә һуғышҡа барырға ниәте бар икән, күп теге ғалимдар әйтәләр, ныҡ теге ҡурҡыныс янамаһа, һин еңеү һинең ихтималың ҙурыраҡ булһа, ныҡ ҙур булһа, шул ваҡытта ғына барырға була. Шуға, мәҫәлән, бер эш эшләргә уйлайһығыҙ икән, evet. Эләкмәйенсә эшләй алғанығыҙға ышанаһығыҙ икән, шул ваҡытта бәлки ипләп кенә эшләргә була. Ләкин еңеләсәгегеҙҙе белеп, я булмаһа тотоласағыҙҙы белеп, унда барып эләкһәгеҙ, ысын әйткәндә, ул нәмәнән әҙерәк алыҫта торорға кәрәк, шул әлеге ваҡытта. Бәлки ваҡыты әле килеп етмәгәндер. Теге ваҡыт әйтергә онотҡанбыҙ, ысынлап та Руслан хәтерләтте. Исемдәре юҡ бит инде, видеолар юҡ. Бына беҙ элек тә үтә торғайныҡ ул процесстарҙы. Ҡайҙан унда исемеңде йәшереү? Бөтөн БСТ-нан килеп төшөрә торғайнылар. Бына теге бит танауыңа тығып дигәндәй, ул камераһын мине шәхсән күрһәттеләр бит. Шунан һуң туғандарҙың 90% урап йөрөй бит инде ҡурҡып. Минән, беҙ белмәнек ул беҙҙең ағай шулай үҙгәреп киткән тигән һымағыраҡ. Улар теге белә бит инде мәғлүмәт сараларында эшләгән журналистар, нисек, ҡайҙан, ниндәй ракурстан төшөргә, теге һине ҡурҡыныс кеше итеп. Хәл бөтөп, бына әлеге һымаҡ теге ауырып, унда утрайным, күҙҙәр ҡурҡыныс, шулай баш эйелгән, ҡайҙандыр ситтән төшөргәндәр ҙә мине ниндәйҙер радикал ҡурҡыныс, ҡараңғы кеше һымаҡ итеп торам бит инде, бит. Бына шуның һымағыраҡ. Ул әгәр маҡсаттар булһа күрһәтерҙәр инде һәр береһен исемләп,
касандыр тиги ХТ егиттерин утурттулар бит 15-17 жылдарга бит видеолары бар, бүтүн тиги фотолары, ким кайдан ниндей районнан кимдин балаһы, бunda ләммим бит. Кемдер ул, кайдан исемдәре, Ишембай, бөтәһе Ишембай тиләр. Бәй, без ул Ишембайҙарҙы беләбеҙ инде. Ысынлап та шуның өсөн эшләнгәндер инде ул, кешеләрҙе ҡурҡытыр өсөн. Бер исеме, бер видеоһы, бер фотоһы ла юҡ бит инде ул кешеләрҙең. Ярай, шулай. Дөнья хәлдәренә, Россияға ҡайтһаҡ әгәр ҙә, Россияның президенты күҙ алдына килдеме ул, юҡмы, сыҡтымы ул ҡасып ятҡан урынынан? Һаман күренмәйме? Һеҙ иғтибар иттегеҙме? Яңы Бер йыл яҡтан күренмәй. икенселмә, икенсе яҡ Яңы йыл тураһында мына мин бер өҫтә үтәм тигән, ҡотланы бит әле быйыл. Көнбайыштың теге аналитиктары вистегене үтеп сығарғандар видеоны, AI эшләнгән ти. Ысын кешегә бөтөнләй оҡшамаған. Хәҙер күп шундай нәмәләр күп бит инде. Ул тереме ул, юҡмы, бер кем дә белмәй. Шул тиктем мына көлкө, һинең президентың бармы ул? Ул ысынлап та түгелме, двойникмы, түгелме? Бер ДНК теге бер анализ үткәрергә кәрәк бит инде. Бер ғариза яҙһаң, шуны эшләргә тейештәр. Улай түгел, бер ҡыҙыҡ бер дәүләт тип әйтеп тә булмай. Ысын әйткәндә, уны президент тип әйтергә лә ярамай. Ни өсөн тигәндә, ул үҙенә күрә ҡанундарҙы алмаштыра. 2 сроктан күберәк ултырырға ярамай президент. Шулай бит. Үҙеңде ҡалдырыр өсөн конституцияны үҙгәртеү ул үҙе енәйәт. Шуға күрә ул президент түгел, ул самозванец, ысын әйткәндә. Көсләп үткән шул власта ҡалыр өсөн. Ул бармы, юҡмы, әллә уның образы ғына ҡалған. Береме лә белмәй бит. Мына 140 миллион кешене бәлки алдап йәшәйҙәр. Ыслап та инде. Йөрөй бит әллә кем тип. Бәлки. Мин күргәнем юҡ. Руслан, ауылдың, ебет, тауықтарға ем бирә торған складын 2 тапҡыр етәкләгән кеше булырға тейеш түгел. Һин президент тейең, мына минеңсә, ебет, асҡыс була бит, теге тутта бөткән, шундай тутла бөткән асҡыс. Ана шул асҡысты һин берәй Мырҙағәли бабайға бирһәң, 2 тапҡыр 2 срок, ебет. Мына мәҫәлән 24-нче йылда, 25-нче йылда, 26-нчы йылда һин ул Мырҙағәли бабайҙы танымайың, ул һинең менән һөйләшмәй ҙә ул хатта. Һин кем булдың әле ул, Руслан? Кемнең улы? Кил әле бында, һинме? Ней, һауыл һораша беләйеңме әллә? Һин ул Мырҙағәли бабайыңды танымаясың хатта. 3-нче йыл ана шул теге асҡыс тотоп тороусы буһа бит. Мына шулай кешенең психология. Был бөтәбеҙгә лә кәңәш. Ҡасығыҙ, ҡәрҙәштәр, һеҙгә ниндәйҙер власть тәҡдим итәләр икән, үҙегеҙҙең шул башығыҙҙы, йөрәгегеҙҙе һаҡлап ҡалырға теләйһегеҙ икән, ундай ерҙәрҙән ҡасығыҙ. Сөнки кеше шундай, мына беҙ мәхлүк тейбеҙ, башҡорт телендә ҡурҡыныс һүҙ ул, ғәрәп телендә ул, ябай һүҙ бит. Кешенең психология шулай эшләй. Һин президент тейең, бөтөнләй кешенең ҡыйығы китә ул. 2 срок нимәнелер эшләһә. Шулай. Ярай, ғәфү итегеҙ, был кәрәкмәгән бәлки һүҙ булғандыр. Айгөл, һиңә ярҙам итәйемме темаға күсеп китергә, теге халыҡтар араһы? Трамптан күсеп китәйек. Трамп мына ошо һайлауҙарҙан алда беләңме тип әйтте: "О, Christians, о, христиане, go and vote. Maybe you won't be able to vote again," тине. Христиан донъяһына өндәште аҡ кешеләргә Американың. Барығыҙ, һайлағыҙ, мине һайлағыҙ тип әйтте үҙенә. Бынан һуң бәлки һайлауҙар булмаясаҡ тине. Шуға мин теге тағы бер үткәндә әҙерәк шул соҡоп ултырғанда нәмә күреп ҡалғайным. Беҙҙең Пәйғәмбәр Әфәндебеҙҙең хәдисе бар. Хәҙер әйтә алмайым, ҡайһы теге источнигын уже онотолған. 45-нче һайланған король яңынан көнбайыш нәмәһенә, полушарияһын баҫып ала ти, һәм үҙенең нәмәһен, власын малайына бирәсәк ти, ул малайы ти, нормальный кешеләрҙән тиҙерәк үҫә ти. Мына 3-нче балаһын күргәнең бармы? Здоровый бер малай бар. Теге 3 малай бит аның, 3-нче. Ҡыҙыҡ ҡына бер хәдис ул. Трамп тураһында һөйләгән 1432-35 йыл элек беҙҙең пәйғәмбәребеҙ. Мин уны ссылкаһын кемгә ҡыҙыҡ ебәрермен һуңынан. Ярай, шуны әйтеп көтәйем дә, һин теге Иран мәсьәләһенә күсәм тигәйнең. Мин нимә әйтеп әйткем килә? Трамп та Путин кеүек мәңге ултырмаҡсы.
ул оҙаҡ ултырмаясаҡ, уға уже һикһән йәш, ләкин үҙенең теге власын малайына биреп ҡалдырып, үҙен король итергә маташа. Шуға Пәйғәмбәр Әфәндебеҙ әйткән, һайланған король ти. Уна президент тигән һүҙ булмаған телек, ә уның король дип шуға нәмәкәй. Әлеге диктаторлар бөтәһе лә оҙаҡ ултырмаҡсылар. Йә булмаһа балаларына бирмәкселәр. Мин андый әйбер яшанаһым килмәй инде, Руслан. Мин һиңә ссылка ебәрәм, ысынлап та беҙҙең пәйғәмбәр тураһында әйткән. Барыбер дә беҙҙең бындағы дәүләттә хоҡуҡтар, кеше хоҡуҡтары, закон, конституция эшләр тигән өмөт менән йәшәйге килә. Сөнки һин һөйләгәндәргә ышанһаң, ҡорал тотоп Украина һуғышына китәһе генә ҡала, дөрөҫөн әйткәндә. Ундай Юк, әлеге мына Ишмурат мин үҙем шундай тип уй менән йөрөйөнөм 2-3 йыл элек. Мына Ишмуратка рәхмәт. Ул әйтте, Руслан хәҙер самый главный выжить тине. Шунан һуң әҙерәк башымды мин үҙгәрттем, просто тере ҡалырға маташам. Иранда нимә барып булып бөттө әле ул? Бөтмәне әле унда. Интернетты ғөмүмән туҡтатып ҡуйып, беҙ теге сит илдә бер нәмә лә белмәйҙәр. Һәм аңлауымса, бик ҡаты ҡурҡалар инде беҙҙең бабай, Рыжий бабай. Бөгөн иртәгә һуғыш башлауы ихтимал, нимә булып бөтөр. Кире ҡайта торған ғәҙәте лә бар. Әммә Иранға тиклем Гренландия мәсьәләһе бәлки уны күберәк ҡыҙыҡһындырып, теге баланы әүрәтеп алып ебәрә бит. Бала берәр нәмәгә, уйынсыҡҡа әүрәлеп китә бит. Беҙҙең бабай шулайыраҡ берәр нәмә менән уйнап ултыра да, шунан икенсе әйберҙе күрә лә китә шуның артынан. Әле Иран ғына түгел, шул Гренландия мәсьәләһе бик киҫкенләшә бара инде. Яңылышмаһам, бөгөн килделәр ул Данияның һәм Гренландияның тышҡы эштәр министрҙары Гренландияда осрашырға тейеш булғандар. Әммә планды үҙгәртеп, Трамп бында саҡырған Аҡ йортҡа Венс менән күрешергә тейеп инде. Политологтар әйтә, бындай аҙым ул һөйләшеү өсөн түгел, ә менә ҡурҡытыу, баҫым яһау өсөн эшләнелгән эш. Сөнки беҙҙең теге сит ил эштәре буйынса министр Марко Рубио бит инде. Әлеге осрашыуҙа ул ҡатнаша, әммә төп ролде Венс үтәйәсәк. Венс ул теге төп мага һәм ул Гренландияны көс ҡулланып алыу яҡлы. Теге дипломатия менән түгел, нәҡ көс ҡулланып. Шуңа нимә булып бөтөр, ул Гренландияға баҫып кергән осраҡта Франция уже һалдаттарын Гренландияға күсергән. Шуңа нимә булаһы теге белмәйем инде. Төшөнкөлөккә дә биреләһең, шунан һуң беҙ ҡайҙа теге үҙ бейеклегебеҙҙән бейегерәк һикерә алмайбыҙ бит инде. Барыбер бер нәмә лә эшләрлек мөмкинселек тә юҡ. Тегендә һуғыш, бында һуғыш асылһа, мин тәм тәүбә әстәғфирулла инде. Әле генә һиңә әйтеп үттем. Трамп көнбайыш полушарияһының короле булырға маташа тип, мына хәдис бар тип. Ярай, мин әлерәк һеҙҙе көткәндә теге нәмәгә әҙерәк Канада яңылыҡтарын ҡарағайным. Данияның һәм Гренландияның шул тыш нәмәкәй эштәр министрҙары ныҡ йәндәре көйөп сыҡҡан тип. Һәр хәлдә аңлаша алманылар улар. Ысынлап та аннексирование тураһында әйтә башланы Трамп. Ишеткәнһегеҙҙер, һуңғы 2 көн беҙгә мына Украина нисек Путин алырға теләне, Гренландияны аннексировать итне. Дания үҙе әйтте бит инде, без предупреждения на поражение будем стрелять тип. Шуға унда теге бүгін генә Франция Данияға ярҙам итеп ғәскәр ебәрәм тине Гренландия. Унда ла эштәр ныҡ ҡайнап бара инде. Шу 3-нче донъя һуғышына китеп барабыҙ. Шуан тағы әллеме әйтәм түгән. Иран менән бәйле. Әлеге бөгөнгө төн тынысыраҡ үтте. Ысын әйткәндә, Иран бөтөн теге күк йөҙөн ҡаплағанны 2 генә самолет, мин теге флайт радарда ҡарап ултырғанмын, көткәндә әпәт. 2 генә самолет килде, 4, бөтәһе лә Ҡытайҙан килде, Шанхайҙан. Иранға бәлки нәмә килгәндәр, ҡоралдар килгәндәр, сөнки Иран, Ҡытай һәм Рәсәй теге бер нәмә бит инде, бер союз. 4 кенә самолет килде, ә былай Иранның Иран өҫтөндә башҡа бер самолет та юҡ. Шуға күптәр көткәндәрне, бәлки бөгөн һөжүм итерҙәр тип. Ләкин әйтеп үткем килә, мына күпме тапҡыр, мына һинең алда әҙерәк һөйләшеп ултырҙыҡ ошо программа алдынан, ләкин тамашасыларға ла әйтеп үтәйек, беҙҙең подписчиктарға.
күбеһенчә йома төнү йоманы шәмбегә бәйләгән төндә американдар гел һөҗүм итәләр. Гел шулай булды. Хәзер башка индикатор шу пицца инде. Әгәр йома киче Пентагонда күп пицца һатылһа, димәк шул төн улар һөҗүм итәчәктәр. Без уның турында һөйләй генә алабыз инде, башка нимә эшләйбез? Шу карап тик утырабыз, попкорн ашап. Шулай. Ишморат, һин әйтәһең киләме? Бының турала уйҙар күп, ләкин уйҙарҙың күбеһе тәхмин тип атала. Предположение бит. Тәхмин. Шуны алдан әйтеүе бәлки ухаттан файҙа китермәйҙер бит. Ләкин Иранда фетнә башланды инде ул. Мин ышанмайым, был яйлап ҡына һүнеп бөтөр тип Иранда. Ул китте ул хәҙер, ҡәрҙәштәр. Донъя һүтелде. Хәҙер Иранда ла буласаҡ, булғансыҡ, былай ғына шынып ҡалырҙар тип мин ышанмайым. Шундай ҙур һуғыш бәлки булмаһа ла, ләкин ниндәйҙер фетнә буласаҡ ул. Шул Гренландияны ла һөйләнеләр ҙә бер нәмә лә эшләтмәҫтәр тип ышанылар бит инде бит ул. Гренландия тимәк кәрәк Америкаға. Шундай фекер бар да инде, ҡарағыҙ. Әгәр Гренландияны алырға теләйҙәр икән, тимәк был Американың киләсәге өсөн холодильник булырға кәрәк, тиҙәр. Холодильник. Ана шул ИИ өсөн нимә тинек әле, яһалма аң заводтарын ҡуйыр өсөн кәрәк ҙур холодильниктар. Ә был ил үҙе айырым бер холодильник. Мана ошо тапшырыуҙы нисектер иҫкә ҡалдырайыҡ бит. Әгәр киләсәктә төҙөй башлаһалар шунда ҙур заводтар, тимәк был төп маҡсат булған Гренландия. Шулайыраҡ, шундай уйҙа бар. Үҙенә күрә боҙҙары, ҡарҙары арҡаһында бер ҙур нәмә инде, байлыҡ ошо ил. Шулай көтәбеҙ инде. Әйттек, мына Руслан дөрөҫ әйтә, донъя үтелгән, әлеге ваҡытта тере ҡалырға, балаларҙы әҙерләргә иң мөһиме аҡылдан яҙмаҫҡа күп кешеләргә. Иҫләйһегеҙме, ковид ваҡытында бик күп кеше суицид менән үлде. Кеше ошо нәмәне нисектер кисерә алмай. Үҙен өҫтән нәйтәләр бит инде, ташлайҙар кешеләр, батып үләләр. Ныҡ үҙгәрһә донъя, элекке формат, киноларға йөрөй алмайҙар, кафеларға йөрөй алмайҙар, рәхәтләнеп урамда сыға алмайҙар. Мана шундай нәмәне сабыр итә алмай күп кеше. Шуға менталь яҡтан үҙебеҙҙе һаҡлар кәрәк. Беҙ быларҙы һөйләйбеҙ, әлбиттә. Алдан кешеләрҙе иҫкәртер өсөн шуға әҙер булығыҙ, ныҡ тороғоҙ, сабыр итегеҙ. Донъя әлеге ваҡытта шымыр тип уйламағыҙ, ул фетнә һаман болғансыҡ артҡандан арта бара. Айгүл, ғәфү ит, һин киреһенсә әйтәйенең бит инде, мин ышанам хәҙер, нисектер тынысланыр, донъя үҙгәрер тип, белмәйем, мин икенсе траектория күрәм инде. Һәр яңы көн яңы фекерҙәр китерә. Мин инде хәҙер тынысланыр, тыныр тип уйламайым. Был хәләттә үҙең әйтәһең, донъя һүтелде. Был ысынлап та һүтелде. Ҡайҙа барып шартлар? Менә шуныһы ҡурҡыныс. Ысынлап әйткәндә, бөтәбеҙҙә лә уже иммунитет бардыр инде. Элек әҙерәк нәмә ине бит инде. Переживать та торғайныҡ. Бәләкәй генә бер нәмә булһа, бер пуля осоп килһә. Хәҙер пуля түгел, Белгород бөтөнләй утһыҙ ултыра, газһыҙ ултыра. Хатта губернаторҙары әйтте, башҡа региондарға күсеп китегеҙ тип. Сөнки электричество кире ҡайтмаясаҡ тине бит инде. Ишеткәнегеҙҙер бит. Шуан белмәйем, тегендә йәҙрә һуғышы башланырға тора Иран яғында. Ул яңылыҡтарға хәҙер иғтибар да итмәй. Шул тиклем өйрәнеп үткәнебеҙ, ысын әйткәндә. Был фетнәләр бәлки ҙур итеп бер ерҙә булмаҫ һуғыш, ә ошо донъяның төрлө ерендә туҡтамайынса фетнәләр сығып тик тора. Тегендә бында. Мәғди килмәйенсә был мәсьәлә сиселмәйәсәк, беҙ аны беләбеҙ. Ошо оптимистик урында тапшырыуҙы тамамлайыҡ, әллә ҡайтарға барып еткәнсе. Күп ҡалманы.
Күп калманы. Рәхмәт егеттәр килгәнегез өчен, эшләрегезне ташлап катнашканыгыз өчен. Тамашачыларыбызга рәхмәт, лайк куйгандары, комментарий язгандары, тараткандары өчен рәхмәт һәм барыгызга ла хәерле көндәр, хәерле кистәр, хәерле нимә булды? Кызык кына бер нәмә әйтеп үтәйин. Мин әйттем бит әле хәрби гарнизонда утырам дип. Тирә-ягымда весь танктар, вертолеттар очып йөри, военный. Ошонда килеп еттем, бер блокпост та юк, бер полицейский да юк, бер кем дә юк. Мына аптырарһың. Бездә теге Беларусь 16-ка барып итәм тиһәң, анда әлләнсә пост утырыр кирәк, документтар күрәтер кирәк. Мына монда теге гарнизонга военный барып кирәң. Мына кадимге кеше, кадимге машинаны бер кем бер нәмә тикшермәне. Тикшерерлек бер пост та күрмәдем. Кыдык инде, Канада кыдыграк бер ил. Монда мына Тайвандың танктары әде хугышка әзерләнеп йөриләр Кытай менән теге тренироваться итеп. Вертолеттар туктамай очып йөриләр теге зур винтак 2 крыло нәмә бар ит әле, өрелткече. Күргәнең бардыр теге американский. Бер нинди контроль бер кайда да юк. Мен монда 20 дрон алып килгән, 5 танктарды йимереп чыга алам, бөрдем. Тәүбә, Шулай. План. Шаяртып әйтәм, нимә әйтеп әйткем килә, монда теге нык асык бөтен нәмәләр. Теге куркыныч янамагас, шуга нәмәкәй, хугыш та булмагас, нык рәхәт инде. Канада һаман элеккечә яшәп, бер нәмә булмаган кебек дөньяда. Менә һине бүлдереп нимә әйтәһем килә, тимәк, әгәр дә Канада ошулайрак яшәй икән, нимә? Канаданы теге һугышып алырга кирәкмәй бит. Юл ыңгай Гренландияга китеп барганда гына Канаданы эләктереп алып китергә була бит инде, әйме? Монда солдаттар Американан 20 тапкырга бәләкәсерәк армия. Монда бер гарнизон не барса, үтәсе бүтә барып чыгасың. Булар үзләре теләп, хатта Америкага кушылуы бар, уны ла бар. Мына ишеткәнегездер, үзем каналда язгайным. Альбертала әле провинцияла нәмә хайлау түгел, петициялар. Америкага нәмә, Канаданан чыгып, Америкага нәмәштәр, немештәр өчен эшенә керер Кушылыр өчен. өчен, Күрдем. күрдем. Күптәр кайлар миңа клоун куйган, ул теге нәмәле, әлбиттә теге Fox News-та, я булмаса CNN-да теге официальный Канаданың теге төрле медиаларында ул хәбәр юк. Ләкин теге Rebel News башкалары күрһәң, снапта сираттар зур булып торалар. Канаданан китергә уйлыйлар, шундай. Шу тиктем арыгандар ысын әйткәндә. Хәлләр шулайрак, бында ла фитнәләр бар төрле. Рәхәт кенә дип уйламагыз. Яхшы, Шулай. әйдәгез, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, хушлашайыҡ. Ярай. Килә һаҙна күрешкәнгә хәтлем. Амин. Сәлам.